Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuj tsis muaj dab tsi ntawm no kuv Meej Xeem Tsab yuav los tham me ntsis txog qhov hais tias muaj cov phooj ywg coob leej coob tus kuj tau sau ntawv tuaj rau tij laug tias tij laug, koj puas yog tij laug Koob Meej ua ib txwm los yog tij laug Tub Yaj los yog tias tij laug Ywj Pheej ib txwm ua movie peb saib? Tij laug los teb rau nej na nyob rau daim clip video no yom. Los peb sib cog mloog thaum pib mus txog thaum xaus kom nej txhua leej txhua tus nkag siab. Kuv yuav los tham txog ntawm tij laug Tub Yaj wb yom, los yog tias Pheb Tub Yaj wb. Kuv kuj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam Pheb Tub Yaj cov video thiab cov movie los puag thaum ub los yom. Pheb Tub Yaj mas nws xeem dees nees nyob rau xyoo 2000 los lawm, mas tam sim no kiag los rau xyoo 2021 no mas Pheb Tub Yaj los laus lawm na. Muaj hnub nyoog yam li 40 tawm xyoo lawm, 40 tawm xyoo li ntawd lawm. Ho kuv mas kuv lub npe hu ua Meej Xeem Tsab, kuv yog xeem Hmoob Tsab, kuv lub npe hu ua Meej thiab. Kuj yog tias wb cov plaub hau thiab wb lub ntsej muag los nws kuj ntev tsawv muaj ntsis yuav sib thooj thiab es kuj muaj coob leej coob tus thiab, nej thiaj li ntsia tsis tawm yom. Thiab kuv los kuv kuj loj siab, tsis paub tias wb leej twg loj siab dua leej twg tab sis twb yog kuv yuav siab tsis tshua npaum Tub Yaj los yog ib yam xwb kuj tsis tau paub vim tias tsis tau sib ntsuas yom. Kuv muaj cov hwj txwv no na yom, tej zaum nej pom nej kuj paub tias, nej kuj xav tias ub tej zaum cas tij laug Tub Yaj ntev luaj cas koj txawv txawv koj tseg koj cov hwj txwv no es koj los laus los yog li cas na yom. Coob leej coob tus nej kuj xav mus li ntawd. Tab sis ntawm no kuv yuav los tham txog qhov tseeb tseeb hais tias kuv tsis yog tij laug Tub Yaj yom, tab sis kuv lub npe hu ua Meej thiab, tij laug Tub Yaj kuj hu ua Ywj Pheej no thiab. Tej zaum muaj coob leej coob tus nej kuj xav hais tias kuv yog tij laug Tub Yaj los yog tias Pheb Tub Yaj yom. Wb cov plaub hau wb tso zoo ib yam thiab ntsej muag ntev tab sis yeej sib txawv me ntsis na yom, sib txawv me ntsis. Kuj muaj coob leej coob tus nej kuj sau sau ntawv tuaj hais tias koj puas yog tus ua movie thaum ub los yog tias ua cas koj ho tsis khwv thaum ub lawm yom. Twb vim yog tias tsis yog ib tug na, tsis yog ib tug thiaj tsis zoo ib yam xwb. Kuv los kuv kuj yog ib tug uas thaum kuv me kuv kuj nyiam nyiam saib Pheb Tub Yaj cov movie thiab cov nkauj thiab, ces kuv kuj tseg plaub hau ib yam nws thiab yom, ces kuj muaj coob leej coob tus nkag siab yuam kev. Tab sis ntawm no kuv yuav los tham txog qhov tseeb tseeb hais tias wb nyias muaj nyias ib tug na, xav kom sawv daws nkag siab li ntawd. Wb nyias muaj nyias ib tug. Pheb Tub Yaj mas niaj hnub tam sim no mas nws los laus os, nws los laus lawm, ho kuv mas kuv tseem hluas, kuv nyuam qhuav muaj 25 xyoo xwb na. Tab sis kuv ceg hwj txwv no ces nej saib nkaus kuv laus xwb yom, kuv nyuam qhuav muaj 25 xyoo xwb. Li cas los kuj ua tsaug rau cov txhua leej txhua tus uas nej tseem pab nyiam kuv thiab pab tiv tam kuv thiab, tsis hais tom TikTok tom YouTube yom. Li cas los peb yog Hmoob ib yam ces yeej sib hlub sib txhawb, muaj kev dab tsi los yeej mus noog tuaj tau yom, leej twg tsis nkag siab los yeej mus noog tuaj tau. Vim tias kuv pom tau tias muaj coob leej coob tus heev, tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb yom. Cov phooj ywg los cov nyob rau sab Nyab Laj teb nej nyiam kuv, nej caum caum kuv tom TikTok los yog YouTube yom. Nej coob leej coob tus nej kuj xav tias kuv yog Pheb Tub Yaj, nej kuj tau sau ntawv tuaj, tus yuav noog li cas los muaj yom. Tus yuav hais tias kuv yog Tub Yaj, yog Ywj Pheej, yog Koob Meej los muaj yom, tab sis kuv lub npe yeej hu Meej thiab no na yom. Tej zaum kuj yog tim qhov no thiab nej thiaj li nyiam tsis tawm thiab vim tias kuv tus TikTok thiab kuv tus Facebook los kuv sau tias Meej no na yom. Ces tsam pheej nej ho xav mus rau li ntawd yom, tab sis kuv los qhia rau nej hais tias Pheb Tub Yaj wb nyias muaj nyias ib tug, xav kom nej nkag siab li ntawd. Tab sis tom ntej no tej zaum yog npaj tau kuv kuj yuav ua nkauj tawm rau kuv tshooj YouTube thiab. Thiab tom ntej no vim tias niaj hnub no kuv pheej ua hauj lwm thiab yom, pheej ua hauj lwm thiab ces pheej tsis khoom thiab. Yog tias thaum twg kuv vab kuv khoom no los kuv tej zaum kuv yeej yuav los ua daim pov movie rau peb saib ua si yom. Ua li hais cov movie tam sim no ces yuav ua kom zoo kiag cov movie puag thaum ib yam li Pheb Tub Yaj los ua ntev ntev muaj sponsor nyob rau sab txawv teb chaws, sab teb chaws Amelikas los ua ces tej zaum yuav ua tsis tau yom. Vim tias peb muaj thwm me tab sis peb yuav ua raws li peb ua tau, movie luv me ntsis los kav liam tab sis ua li peb ua tau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus saib daws txoj kev nyuaj siab yom. Yuav ua movie kev hlub lauj, li ntawd na yom, kev hlub kev tu siab lauj, movie tub ntsuag lauj, tsis muaj niam muaj txiv lauj, niam txiv sib nrauj lauj, tej zaum yuav phas nyas nyas maj mam ua rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib. Tshaj no kuj xav kom txhua leej txhua tus pab los tiv tam pab los txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab yom. Pab los tiv tam pab los txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Tom ntej no tau tso nkauj lauj, tau ua movie tej tso rau hauv no lauj, nej thiaj li tau pom thiab. Kuv los kuv kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam hais lus txhawb siab thiab yom. Hais txog tus kwv los yog tias ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus uas koj lub neej twm tag koj tsis pom qab yuav mus piav koj txoj kev nyuaj siab rau leej twg, koj tsis muaj phooj muaj ywg, koj tsis muaj txheeb muaj ze uas yuav zoo rau koj tsa ncauj mus piav rau lawv kom lawv pab daws koj txoj kev nyuaj siab, los yog tias mus piav rau lawv kom lawv pab hais ib lo lus txhawb koj dej siab no los txhob ua siab deb, sau ntawv rau tij laug tus Facebook lub npe fev hu tias Meej Muaj Yeej Tsab no na. Txawm tias phwj puv lawm los koj xam maj sau ntawv tuaj rau tij laug tus Messenger tau yom, nrog tij laug tham dua toos tau na. Tij laug txaus siab yuav nrog nej pw xam thiab txaus siab yuav nrog nej tham, txaus siab yuav qhia raws li qhov tij laug paub, txaus siab yuav muaj dej siab rau koj, txhawb koj lub dag lub zog kom koj muaj lub dag lub zog khwv nyiaj los yog muaj lub dag lub zog ua koj lub neej mus lawm yav pem suab. Ces hais cov niam tsev los cov txiv tsev txhua leej txhua tus, nej xam maj sau ntawv rau tij laug tau yom. Ces hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas xav los tham txog hais tias xav kom txhua leej txhua tus nkag siab thiab nej nyiam kom tawm hais tias kuv tsis yog pheej tuaj yam, tab sis wb kuj loj siab yam thiab, wb coj tus yeeb yam zoo ib yam thiab, ces nej thiaj xav tias kuv yog pheej tuaj yam xwb yom. Vim hais tias wb cov plaub hau los zoo ib yam thiab, kuv los kuv ho tseg muaj hwj txwv thiab, ho thaum pheej tuaj yam xav dev nam, pheej tuaj yam nws ho muaj hwj txwv, chais tas ho tsis muaj hwj txwv no ces tej zaum muaj coob leej coob tus nej los pom kiag nej kuj xav tias pheej tuaj yam sav los yog tias ywj pheej ua cas los laus tsis zoo li qub lawm no, tab sis kuv tsis tau laus thiab. Kuv nyuam qhuav muaj 25 xyoos xwb, tab sis kuv cov hwj txwv no kuv pheej tsis muab chais ces nws zoo nkaus nej saib zoo nkaus kuv los laus xwb thiab yom. Ua tsaug uas txhua leej txhua tus nej nyiam nyiam kuv ib txwm nej cov caum kuv tom TikTok los hais lus txhawb dej siab rau nej los nej kuj los txhawb txhawb kuv dej siab thiab, nej kuj cov caum kuv tom YouTube no thiab yom. Xav kom cov phooj ywg nej caum kuv tom YouTube no kom txog 1000 leej kuv thiaj los live show tau, peb thiaj tham pem yooj yim dua na yom. Vim tias tom TikTok xwb ces hauj lwm ntau ntau thiab ces yuav tsis khoom los teb nej pes tsawg, nej cov ntawv yeej ntau kawg nkaus li cas los thov txim rau txhua leej txhua tus cov phooj ywg uas nej sau sau ntawv tuaj tsis khoom los teb nej. Li cas los nej caum kuv tom YouTube no kom txog 1000, ces kuv mam los teb nej tom YouTube no yom. Peb live show thiaj tau na, YouTube lawv txoj cai mas pub tiv tam, cov phooj ywg tiv tam koj yuav tsum txog 1000 leej mas koj thiaj los live show tau na yom. Xav kom txhua leej txhua tus nkag siab li ntawd yom. Es peb mam tham tom no mas peb thiaj li tham tau ok thiab, nej sau tuaj kuv mam teb, nej sau tuaj kuv mam teb, mas thiaj li no na yom. Li cas los ua tsaug txhua leej txhua tus uas cov nej mloog thaum pib mus txog thaum xaus thiab pab kov like kov share thiab kov subscribe tiv tam kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau.